Alhamdulillah, pada subuh hari ini kita bisa melanjutkan kembali pembahasan kita berkenaan dengan surah-surah yang ada dalam Al-Quranul Karim. Al-Thani was-salathun min suril Quran, suratul Sajdah. Surah yang ke-32 daripada surah-surah yang ada dalam Al-Quran, yaitu surah yang dinamakan dengan surah As-Sajdah. Ini surah Makkiyatun, diturunkan Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum hijrah dari Mekah ke Madinah. Wa ayatuha thalathun, dan ayat-ayatnya berjumlah 30 ayat. Dinamakan surah yang ke-32 ini dengan surah As-Sajdah kerana di dalam surah ini kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sujud kepada Allah bila mana kita membacanya atau mendengarkannya. Wa qala Allah taala fi Qur'anil Karim, "Innama yu'minu bi ayatina alladhina idza zukkiru biha kharru sujada wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastaghfirun." Oleh karena itulah surah ini disebut dengan surah As-Sajdah. Bisa juga disebut orang dengan surah Alif Lam Mim Tanzil. Dan surah As-Sajdah ini adalah di antara surah yang agung, surah yang sangat banyak manfaatnya, yang sangat banyak faedahnya bila mana kita mampu mengamalkannya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa Alif Lam Mim Tanzil tazihu laha jannahan yaumal qiyamah, tuzillu sahibaha wa taqulu la sabila alaihi la sabila alaihi. Ujar baginda Rasulullah, surah As-Sajdah ini nantinya pada hari kiamat dia akan datang dengan dua sayapnya di padang mahsyar. Pada saat itu tempat yang sangat panas, maka dia akan melindungi, dia akan menaungi orang-orang yang membaca. Dan surah As-Sajdah ini berkata la sabila alaihi la sabila alaih. Tidak ada jalan untuk mengganggu ini orang, tidak ada jalan untuk menyiksa ini orang. La sabila alaih, tidak ada jalan untuk menyakiti ini orang. Dan lagi disebutkan bahawa dari Khalid bin Ma'dan, beliau berkata, "Iqra'ul munzih wa hiya alif lam mim tanzil fa innahu balaghani anna rajulan kana yaqra'uha." Bacalah olehmu ini surah yang menyelamatkan dirimu, yaitu surah As-Sajdah, kerana telah sampai kabar kepadaku bahawa seorang laki-laki di dalam dunia ini dia hanya membaca surah As-Sajdah, hanya mengamalkan surah As-Sajdah sampai dia mati. Ma yaqra'u syai'an ghairaha, dan dia tidak mengamalkan surah yang lainnya. Wa kana kasil khataya, dan ini orang banyak mempunyai dosa. Nah, pada hari kiamat nanti di padang mahsyar ini surah As-Sajdah membuka sayapnya dan surah ini berkata kepada Allah Subhanahu wa taala, "Rabbighfir lahu, ya Allah ampuni dia kerana dia sering membacaku." Akhirnya Allah Subhanahu wa taala memberikan syafaat padanya dan Allah berfirman, "Wa syafa'aha rabbu fihi wa qala uktubu lahu bi kulli khati'atin hasanah warfa'u lahu darajah." Tulislah bagi dia dengan tiap-tiap dosa itu kebaikan dan tinggikan bagi dia derajatnya. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a tabarakalladzi biyadihi al-mulku wa alif lam mim tanzil as-sajdah ba'da al-maghrib wa isya'il akhirah fa annama al-qama lailatul qadar." Siapa yang membaca tabarak dan surah As-Sajdah ini sesudah maghrib waktunya sebelum isya, dibacanya setiap malam, diamalkannya sampai dia mati, maka ia seolah-olah beribadah pada malam qadar. Nilai pahala yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sama dengan ia beribadah pada malam Lailatul Qadar. Demikianlah beberapa manfaat dan faedah daripada surah As-Sajdah ini. Mudah-mudahan kita semua ini ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa mengamalkannya dalam kehidupan kita sehari-hari. Bagaimana dengan surah yang lainnya, surah As-Sajdah ini juga banyak mengisahkan tentang keadaan akhirat dan banyak memberikan petunjuk kepada umat. Antara lain kita ambil salah satu contohnya yang sudah disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran pada surah ini, "Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un." Firman Allah Subhanahu wa taala, katakanlah wahai Rasul, selagi mewafatkan akan kamu oleh malaikat maut yang diwakilkan dia dengan kamu, kemudian kepada Tuhanmu lah, kepada Allah lah kamu akan dikembalikan. Nah, satu ayat ini memberikan beberapa isyarat, beberapa petunjuk kepada kita orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, kita disuruh untuk mengenali malaikat maut, kerana demikian itu akan bertamu kepada kita, pasti akan kita jumpai, pasti kita akan temui. Maka daripada itu Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita untuk mengenal malaikat maut. Supaya apa? Supaya kita ini jangan terkejut. Dan kemudian yang kedua, ayat ini menunjukkan bahawa kita semua akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa qala Allah taala fi Qur'anil Karim, "Thumma ila rabbikum turja'un." Malaikat maut, malaikat Israel, yang maknanya artinya Abdullah, lahu rasulan katsira. Bagi malaikat maut yang bernama Israel ini banyak mempunyai utusan-utusan yang selalu dikirim kepada manusia. Makin banyak utusan-utusan itu datang kepada kita, maka artinya makin dekat dia mengutus itu datang kepada kita. Kama warada fil kabar, di dalam hadis disebutkan bahawa asy-syaibu wal amrud wa taghayyuru sam'i wal basar wal ajju min rusuli malaikat maut. Bermula uban, penyakit, berubahnya pendengaran, penglihatan, lemahnya anggota tubuh, semua itu merupakan sebahagian daripada utusan-utusan malaikat maut. Dan ini merupakan bahagian daripada kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala kepada kita, bahawa kita terlebih dahulu sudah diberikan kabar oleh Allah, jauh-jauh hari sudah
disampaikan kabar. Dan namun kadang-kadang ada orang yang mati tidak ada sama sekali utusan malaikat maut pada dirinya. Rambutnya masih bagus, matanya masih bagus, pendengarannya masih baik, seluruh anggota tubuhnya masih sehat, tiba-tiba mati mendadak. Nah, itu ada juga sebahagian manusia. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan bahawa mautul fajr ra'atul mu'min wa asafun adal fajr. Mati yang mendadak seperti itu suatu rahmat, suatu kelapangan kalau dia orang yang beriman. Karena kalau orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, setiap saat pun dia mati baik. Kenapa? Karena setiap saat dia siap untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau orang fajir, orang fasik, orang yang banyak dosa kepada Allah, mati terkejut maka celaka atasnya. Asafun merupakan suatu penyesalan, suatu kerugian kalau orang itu tidak beriman kepada Allah. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min yawmin tadlu'u tamsuhu illa wa malakul maut yunadi." Ujar baginda Rasulullah bahawa setiap hari terbit matahari, malaikat maut ini selalu mengumumkan, selalu mengingatkan kepada manusia. Ujar malaikat maut, "Ya abna al-arba'in," wahai orang-orang yang berumur 40 tahun, "Hadza waqtu akhdhi zat." Ini waktunya kalian mengambil bekal untuk akhirat. Azhanukum hadirah, hati kamu masih hadir, ingatan kamu masih kuat. Wa du'ukum qawiyah, anggota tubuh kamu masih sehat. Karena umur 40 ini di mana kita disuruh untuk mempersiapkan segala-galanya untuk menghadapi akhirat. Waktunya untuk kita bersungguh-sungguh memperbanyak amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan keuntungannya kalau waktu muda kita selalu rajin beribadah kepada Allah, bersungguh-sungguh dalam mengerjakan amal ibadah kepada Allah. Andai kata kita tua, kita lemah, kita sakit, maka akan tetap dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala kebaikan pada diri kita. Wa ya abna al-khamsin, wahai orang-orang yang berumur 50 tahun, kata malaikat maut, qad dana waktu akhdi wal hasad. Sungguh cepat waktu itu berlalu. Artinya apa? Kalau sudah umur demikian, jangan lagi melakukan perbuatan dosa dan maksiat, jangan lagi memikirkan perkara dunia, dan bersungguh-sungguhlah isi semua waktu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh mendapatkan bekal akhirat. Wa ya abna as-sittin, wahai orang-orang yang berumur 60 tahun, kata malaikat maut, nasitumul iqab, apakah kamu lupa akan siksa Allah Subhanahu wa taala? Apakah sudah kamu persiapkan bekal akhirat? Dan apa yang kau siapkan untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala? Nah, demikianlah suruhan malaikat maut kepada kita setiap hari. Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah mengatakan bahawa alal fajir thalathu dawahil maut. Orang yang banyak dosa, yang banyak maksiat itu kalau mati menemui 3 huru-hara yang sangat dahsyat. Yang pertama, siddatun najah, sungguh bersangatan sakit dicabut itu nyawa seperti 300 kali cincang dengan pedang. Kala Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-maut kafaratul mu'min, kematian yang sakit itu adalah sebahagian daripada dosanya orang mukmin. Kemudian wa syahadatul surati malakil maut, dia melihat bagaimana rupa malaikat maut yang akan datang mencabut nyawanya itu. Rajulun aswad, laki-laki yang hitam, kaimus sa'ar, rambut yang cagar panjang, muntinur rih, bau yang sangat busuk. Aswadus syab, pakaiannya hitam, yakhruju min fihi, keluar dari mulut dan hidungnya api dan asap yang sangat panas. Syahadatuhum mawadi'ahum minan nar, sebelum ia mati akan diperlihatkan tempatnya terlebih dahulu di dalam neraka. Kala Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yakhruju ahadukum minad dunya, tidak keluar salah seorang di antara kamu daripada dunia ini sehingga dia tahu tempatnya ke mana dia akan kembali. Kala Nabi sallallahu alaihi wasallam, akshiru min dzikril maut fa innahu yumahyisu junub wa yujahidu fid dunya. Banyak-banyaklah kamu mengingat kematian, karena itu menghapus dosa dan membuat kamu renggang akan dunia. Seorang laki-laki datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, siapakah laki-laki yang paling pintar menurut pandangan Allah Subhanahu wa taala? Tentunya maka baginda Rasulullah menyampaikan, manusia yang paling pintar, yang paling mulia adalah orang yang paling banyak ingat mati, yang paling matang dan yang paling lengkap persediaannya untuk menghadapi kematian. Ujar Nabi kita, kafa bil mauti wa izah, cukuplah kematian itu sebagai guru dan nasihat bagi engkau. Ulaika humul akyas, maka mereka itulah orang-orang yang cerdik pandai. Demikianlah, mudah-mudahan harapan kita semua ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala hidayah, petunjuk, sehingga kita bisa diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan beriman dan bertaubat kepada Allah. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inni as'aluka husnal khatimah wal istiqamah. Allahumma ja'al akhir kalamina la ilaha illallah, la ilaha illallah, لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. والعفو منكم والحديث صراط الله صراط المستقيم. والسلام عليكم ورحمة الله.